Iawn, pnawn da gyfeillion, os yw'n barod i ddechrau. Wel, gai croesawu chi'n gynnes iawn ato ni prynhawn yma ar gyfer y sesiwn yma yn mhabell y Cymdeithasau. Yn anodd credu bod 15 mlynedd wedi mynd heidio ers i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol ddechrau ar ei waith, a'r steddfod gynta i'r coleg bod yn bresennol ynddi yma yn Wrecsam yn 2011. A mae 'na lawer o ddŵr wedi mynd o dan y bont ers hynny. Bryd hynny na cynllun academaidd cynta'r coleg am lunethu gweledigaeth lle oeddwn ni'n dymuno gweld pob disgybleth ar gael mewn prifysgol drwy gyfrwng y Gymraeg, a leia yn rhannol, ac mae'n dda gallu cadarnhau fod hynny bellach gydag ambell i eithriad fel pensaernïaeth y mae bellach yn bosib i astudio'r mwyafrif o bynciau pob bwnc trwy gyfrwng y Gymraeg rhywle yng Nghymru. Ddydd Iau byddwn ni yn cynnal digwyddiad i ddathlu 20 mlynedd o'r cynllun ysgoloriaethau PhD, y cynllun sydd erbyn hyn wedi cefnogi dros 100 o fyfyrwyr ymchwil sydd wedi cwblhau eu treitl ymchwil trwy gyfrwng y Gymraeg, a hynny ar bob math o bynciau sydd yn profi safbwynt gafodd ei gyfleu gan ein cadeirydd ar y pryd, yr Athro Myrddin Jones, bod modd astudio a drafod pob maes trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae cyfrifoldebau'r coleg wedi esblygu a datblygu ers hynny mewn ffordd mae dyna neb ohonom ni wedi rhagweld. Yn 2017, fe estynwyd cyfrifoldebau'r coleg i gynnwys addysg bellach a phrentisiaethau, ac mae'r buddsoddiad yn y meysydd hynny eisoes yn dechrau dwydrawydd, a chynnydd clir yn y nifer y gweithgareddau dysgu gydag elfen o Gymraeg yn y sectorau allweddol hynny. Ac yn 2022, fe ddynodwyd y coleg dan y deddf addysg trydyddol i gynghori medr y corff rheoleiddio newydd sydd â cyfrifoldeb dros holl ddarpariaeth o 16 ar ei cyfrifoldebau statudol mewn perthynas â'r Gymraeg, ac mae medr eisoes wedi derbyn cyngor cychwynnol gan y coleg, a mae'n dda iawn gen i bod Alex Lefel, pennaeth y Gymraeg yn medr fydd yn cychwyn ar ei swydd yn mis Medi yma gyda ni prynhawn mas am gyfaciadaeth i ar dy benodiad. O ganlyniad i'r rôl cynghori medr, mae coleg wedi dwysau ein perthynas gyda'r sector trydyddol cyfan, gan gynnwys darpariaeth chweched dosbarth mewn ysgolion. Felly dyna rywfaint o gyd-destun cefndirol i'r sesiwn yma prynhawn yma ar y Gymraeg fel pwnc, a dyfodol allweddol y Gymraeg fel pwnc yn y blynyddoedd nesaf. Mae'r coleg fel nifer y sefydliadau eraill wedi paratoi manifesto ar gyfer etholiadau Senedd flwyddyn nesaf mwyn trafod y cynigion gyda phob un o'r pleidiau. Ac ymysg, a mae 'na gopïau ar gael yma heddi, a mae 'na modd i chi gael mynediad ar-lein i'r manifesto maes o law. Ond un o'r cynigion sydd yn rhwng gyda'r manifesto hwnnw ydy bod ystyriaeth yn cael ei roi gan Lywodraeth Nesaf Cymru i roi statws arbennig i'r Gymraeg, fel nad oes yn rhaid i'r pwnc gystadlu gyda phynciau eraill gan bod y pwnc mor allweddol i Gymru fel cenedl. Mae'n siŵr bod mwyafrif, os nad mwyafrif, canran uchel ohonon ni yma prynhawn yma wedi astudio'r Gymraeg yn yr ysgol ar gyfer cymhwyster safonig. Yn dda iawn gen i weld bod fy athro Cymraeg llawer dydd Aliw Jones yma, felly mi'n ofalus iawn be dwi'n ei ddweud. Ond mi oedd y Gymraeg, a mae wedi bod yn allweddol i addysg Gymraeg ar hyd y degawdau, ond yn anffodus mae'r data'n awgrymu ac yn dangos bod llai yn astudio'r pwnc ar lefel safon uwch erbyn hyn, a bod y sefyllfa o ran cymhwyster Cymraeg ail iaith yn achos pryder penodol. Ac felly mewn ymateb i'r sefyllfa hon,
Mae'r coleg yn dymuno sbardino trafodaeth ar sut y gall Llywodraeth nesaf Cymru roi statws arbennig i'r Gymraeg fel pwnc mwyn i warchod ar bob lefel yn y sector trydyddol. Ni yn awgrymu bod angen rhoi ystyriaeth ddifrifol i sicrhau bod y Gymraeg ar gael yn ddiofyn i bob dysgwr sy'n dymuno cael cyfle i feistroli'r pwnc a llu astudio ar lefel safon uwch neu ar gyfer cwrs gradd. Mae'n braf iawn i allu croesawu panel o arbenigwyr ato ni prynhawn i gael trafodaeth ac i edrych ar rhai cwestiynau a themau yn ymwneud â'r maes, a mi fydd 'na gyfle yn sicr cyn bo hir iawn hefyd i gael cwestiynau o'r llawr. Cyn i ni gyflwyno'r panel, dwi am ofyn i cydweithwyr fan hyn i ddangos fideo byr i chi, ac yna fe symudwn ni mlaen at drafodaeth. Diolch yn fawr iawn. Helo, rydw i Cymru'n dwi'n elfen blwyddyn 40 yn ysgol uwchradd y Llynedd, lle o'n i'n astudio Gymraeg a iaith. Nes i rili mwynhau'r gwrs achos bod o mor eang, ac mae o wedi agor llawer o ddrysau i ni yn barod efo gwaith efo'r Coleg Cymraeg ac efo pethau gwirfoddol hefyd. A dwi'n meddwl yn llwyr bod o 'di gosod sylfaen reit cadarn i ni fynd ymlaen i astudio Gymraeg yn y Brifysgol ym mis Medi. Nes i neud gradd yn y Gymraeg ym Mhrifysgol Caerdydd, o'n i ddim cweit yn siŵr be' ni isio neud fel gyrfa, felly o'n i'n meddwl bydda'r Gymraeg yn agor drysa i fi benderfynu ymhellach lawr y llwybr, ac oedd hynny yn wir achos ma'r radd Gymraeg nes i wedi helpu fi yn y maes dwi'n gweithio efo rŵan, sef darlledu chwaraeon, a dwi'n gofio sgwennu strips, dwi'n gofio siarad efo pobol, dwi'n gofio cyfweld â phobol, felly ma' astudio Lefel A radd Gymraeg wedi fod o ddydd heb os nag o'n i ben. Shwmae, Gwilym ydw i, a nes i astudio Cymraeg fel ail iaith, a dwi bellach yn astudio Cymraeg a Ffrangeg ym Mhrifysgol Caerdydd. Ni dim ond y iaith sy'n cael ei dysgu, ond llenyddiaeth, polisïau a diwylliant Cymreig. Gan astudio Cymraeg, ti'n ymuno â cymuned newydd. Yn hoff beth i oedd yr elfen greadigol sef ysgrifennu stori fer, a ma' hwnna'n dod mor ddefnyddiol wrth jyst gwbod shwt ma' mynegi fi'n jyst mewn ffordd lliwgar, llachar, ma' pobl yn mynd i fwynhau darllen a clywed. So oedd pob elfen o'r cwrs, ma' nhw 'di chwarae ran mawr yn y gwaith i, gant. Oedd o'n rili ddefnyddiol i fi. Dwi'n gweithio yn ITV Cymru fel newyddiadurwr. Dwi 'di cyflwyno, dwi ddibl bach o bethau, dwi'n neud rhaglen soffen, rhaglen wleidyddol 'na. A ie, so ni'n gallu bod 'na heblaw bod gynnau Gymraeg, a nath Cymraeg Lefel A roi'r hyder i fi wneud hwnna. Helo, fy enw i Gyda Williams, a dwi'n dod o Sir Fynwy Meiddiol. Es i Brifysgol Abertawe i wneud ffrad mewn Cymraeg ac Ymeineg. Nawr dwi'n gweithio fel athro Cymraeg yn ysgol Gyfun Fynwy. Dwi'n rili mwynhau prifysgol ar y funud, mae 'di datblygu gwybodaeth fi o ran barddoniaeth newydd, hen barddoniaeth, mae Cymraeg yn y canol oesoedd, a mae jyst i agor llygyd fi i bod Cymraeg yn gymaint llwy na iaith, so ie, ma'n pretty cool. Iawn, mae'n braf clywed gan ystod y ddysgwyr yn fyna, gan gynnwys Lily Jones, sydd yn bobl sydd wedi astudio'r Gymraeg yn rhan o'i profiadau nhw 'u hunain. Gai gyflwyno'r panel i chi fan hyn, bydd nifer ohonyn nhw os nad i gyd yn gyfarwydd i lawer iawn ohonoch chi wrth gwrs. Dylan Foster Evans, pennaeth Ysgol y Gymraeg ym Mhrifysgol Caerdydd. Stephen Rule, neu'r Doctor Cymraeg, ac os nad ych chi'n gwybod, mae Stephen yn adnabyddus iawn drwy i bersona digidol y Doctor Cymraeg. Mae ganddo fe 80,000 o bobl yn dilyn i gyfrifon ar y cyfryngau cymdeithasol, lle mae'n rhannu cyngor ar ddysgu'r Gymraeg, ac i ni'n dilongyfad i Stephen hefyd ar dy urddo i'r wythwer yr wythnos hon. Efa Griffith Jones, Comisiynydd y Gymraeg, diolch yn fawr i ti, Efa, am ymuno ni, ac Eleri Gwyn, pennaeth gynorthwyol Ysgol Dyffryn Conwy, a chyldennaeth y Gymraeg yn ystod Blan Plwyf. Felly, rhowch croeso i'n panel. Felly, mwyn rhoi cyfle i gael cwestiynau o'r llawr yn y man, newn ni gael trafodaeth gyffredinol ar rai o'r themau i ddechrau, a wedyn bydd 'na gyfle i chi holi rhai cwestiynau
cyn hir iawn. Ga i ddechrau efo gyda ti. Mae'r bil y Gymraeg ac addysg wedi cael sêl bendith brenhinol yn ddiweddar, ac yn gam pwysig ymlaen o ran cynllunio addysg Gymraeg. Be fysa ti'n dweud yw oblygiadau'r ddeddf honno i'r Gymraeg fel pwnc ac fel ddisgybleth? Wel, y peth cyntaf i ddweud yw mod i yn gyhoeddus cyn heddi wedi croesawu'n fawr bil y Gymraeg ag addysg. Ac wrth gwrs, dwi yn mawr obeithio bydd dros y 5 i 10 mlynedd nesaf, does dim angen i ni feddwl y bydd y newid yma'n digwydd yn gyflym, ond y bwriad yw y bydd pob ysgol yn cynllunio'n well ar sut maen nhw'n cyflwyno'r Gymraeg. Mae gyda fi rai pryderon yn bod ni angen wneud yn siŵr nad i'n anghofio am ysgolion cyfrwng Cymraeg yn y broses yma hefyd. Bod bynnag yn ei gyfanrwydd rwy'n croesawu'r ddeddf, ond bydd y ddeddf hon ddim yn gallu cael ei gwireddu. Mewn ffordd, y darn hawdd yw pasio'r ddeddf. Y darn anodd yw sicrhau bod ni'n dod â phawb ar y siwrne gyda ni, a nid yn lleiaf rheini i sicrhau bod na weithlu addysg i'r dyfodol sy'n gallu yn cynorthwyo ni i gyflawni'n disgwyliadau ni o'r ddeg-com. Na, Lladw, os ydy'r Gymraeg fel pwnc ddim yn hanfodol yn ei lwyfan y dasg honno, mae e'n bwysig i'n credu bod na niferoedd digonol yn astudio'r Gymraeg fel pwnc, a dwi'n gwybod y byddwn ni'n trafod ychydig bach nes ymlaen ar sut allwn ni wneud y Gymraeg fel pwnc yn fwy ateniadol i ddisgyblion yn y sector iaith gynta ac ail iaith. Does dim dwywaith mod i o'r farn bod angen symud y cymwyster yn ei flaen i'r oes sy'n ni'n byw ynddo fe a hyn o bryd, a bod hynny'n rhan o'r sialen sydd gyda ni i sicrhau bod mwy o blant a phobl ifanc yn dewis astudio'r Gymraeg fel pwnc i'r dyfodol. Dewn ni'n lan at gwestiwn y heriau capacity gweithlu yn y man, ond fysa ti'n cytuno bod oblygiadau y ddeddf a'r angen am gymaint mwy o athrawon yn y dyfodol i ddysgu'r pwnc yn codi cwestiynau ynglyn â beth arall sydd angen i wneud i wireddu, fel wedes i, a pasio'r ddeddf yn un cam, ond a rhoi'r ddeddf ar waith yn fater eraill. Wel, dwi'n meddwl bod nawr yn amser da iawn i ni ystyried sut i'n wneud yn siŵr bod y ddeddf yn gallu cael ei gwireddu. A dwi'n meddwl bod na gyrff sydd nawr yn gwneud galwadau i'w cynnwys mewn manifesto pleidio ar gyfer yr etholiad nesaf, sy'n mynd i'r afel ar rai o'r heriau sydd i ni'n gwybod amdanyn nhw. Un o'r rheini yw sicrhau bod na weithlu addysg sy'n gallu defnyddio'r Gymraeg ac yn gallu dysgu'r Gymraeg fel pwnc. A mae'r mater arall yn un mae'r coleg ei hun wedi ymlygu, a dyna pam ni yma'r prynhawn yma, yw sut ni'n wneud yn siŵr bod pob canolfan sy'n cynnig hyfforddiant 16 yn rhoi'r cyfle i blant a phobl ifanc i'n dilyn y cymwyster, a dyw hynny ddim yn wir ar hyn o bryd. Na, a fe nôl at hynny hefyd yn y man. Os ai droed ydi Dylan nesa o safbwynt y cyd-destun deddfwrniaethol os mynwn ni, a mae y ddeddf arall sydd wedi dod i fodolaeth yn gymarol ddiweddar yw ddeddf addysg y sefydlu medr fel cod sydd â cyfrifoldebau yn y sector trydyddol. Fel rhywun sydd â blynyddoedd o brofiad erbyn hyn o weithio yn y sector addysg uwch, ond hefyd a sefydliadau agos gyda sector trydyddol ehangach. Be byddwch chi'n meddwl ydy'r rai o'r cwestiynau a blaenoriaethau sy'n codi o ran cynllunio a'r disgwyliadau a'r medr o ran i hagwedd nhw at y pwnc? Diolch yn fawr, Iwan. Ia, mae hwnna'n newid arall ymhlith sawl newid sydd wedi digwydd yn ddiweddar a chorff newydd, a dwi'n gwybod bod y Coleg Cymraeg ei hun a statws arbennig o ran cynghori medr yn does, a mae hynny'n y ddeddfwriaeth hefyd yn rhoid arweiniad iddyn nhw. A dwi'n gwybod bod chi wedi pwyso arnyn nhw i sicrhau bod y Gymraeg yn rhan sylfaenol o strategaeth nhw yn mynd ymlaen. Siarad o safbwynt prifysgolion wedyn, y stori gadarnhaol iawn o ran yn profiadau ni, a dwi'n meddwl bod yn iawn i fi siarad o ran cydweithwyr mewn adrannau Cymraeg mewn prifysgolion eraill hefyd,
ydy fod y myfyrwyr yn cael profiadau arbennig o dda. Os ydych chi'n edrych ar arolygon ynglyn â pa mor fodlon ydy myfyrwyr, pa mor hapus ydyn nhw gwneud darpariaeth, mae'r Gymraeg yn aml iawn, y Gymraeg ydy'r pwnc uchaf yn y sefydliad yn aml iawn, neu'n agos iawn at y brig, a hynny dros flynyddoedd. Os ydych chi'n edrych ar ragolygon gyrfaoedd, enghraifft, mae'r Gymraeg yn aml iawn eto ar y brig eleni i ni oedd y Gymraeg ag eithrio meddygaeth, lle mae yna lwybr penodol iawn i fewn i yrfa benodol iawn, y Gymraeg o ran hynny. Felly, mae'r myfyrwyr sy'n astudio Gymraeg yn llwyddo cael profiadau cadarnhaol iawn, a ni'n cael bod math o'r faith, ac wedi gweld nifer ohonyn nhw yn siarad am hynny. Yr her wedyn ydy cael mwy o myfyrwyr i wneud hynny, myfyrwyr o gefndiroedd wahanol, mae yna ddwy her fawr i ni, dwi'n meddwl. Yn gyntaf, mae'r niferoedd yn llai nag y bu yn y gorffennol. Yn y llai yn wneud Lefel A, mae'n y llai yn gweld i'r prifysgolion, mae hynny'n fwyaf amlwg gyda myfyrwyr ail iaith. Yr her arall wedyn ydy'r ffaith nad ydy myfyrwyr, yr ariannu sy'n dod gyda myfyrwyr cartref, myfyrwyr o Brydain, ar gyfer unrhyw bwnc yn gwirionedd, ddim erbyn hyn yn talu am yr addysg yna. Mae hynna gyda ffïoedd sydd yn nhw'n afiechel, dwi'n gwybod, fel darpariant sydd yn ei talu nhw cyn by hir gobeithio. Mae'n gwirionedd mae prifysgolion fwy neu lai yn ei colled ar fyfyrwyr cartra, felly mae myfyrwyr y Gymraeg bron drwy ddiffiniad yn wedi bod yn ei cartra rhai straddedig. Felly mae'r sefyllfa ariannol yn heriol iawn. Felly mae'r rhaid i'r Gymraeg cael ei thrin yn wahanol. Mae'n un digwydd eisoes oherwydd dydy'r Gymraeg a oherwydd y strwythurau ddim yn talu ffordd mewn un lefel. Ydy o ran y llwyddiannau, ydy o ran yr asbynnau, ran yr addysg, ran yr ymchwil y fel yna. Ond os ydych chi'n dweud mae diwedd y gân i geiniog, mae'r Gymraeg mae'n sefyllfa heriol. Felly mae angen wedyn trin y Gymraeg yn ffordd benodol a fydda cael medr i gefnafod hynny, fel maen nhw'n yn aml ymwybodol iawn o hynny, fel mae'r Coleg Cymraeg yn cynabod hynny, y cynnig sydd yn y manifesto gan y Coleg Cymraeg i'r Llywodraeth gynabod sefyllfa unigryw y Gymraeg. Da ni'n methu denu myfyrwyr o dramor yn ei drwsina ag ati i wneud y Gymraeg, fel mae'r meysydd eraill yn gwneud. Ond wrth gwrs mae hyd yn oed yr model yna yn datgymalu mewn sawl man rŵan, a dych chi wedi gweld nifer helaeth o brifysgolion yn diswyddo staff, yn behau, yn dod â graddau i ben, ond dydy hynny ddim wedi digwydd gyda'r Gymraeg, ond da ni'n rhan o'i coleg ehangach, a da ni angen y gefnogaeth yna. Nes i hynny'n ateb y cwestiwn yma. Diolch i ti, Dylan. A mi allai treulio cryn amser fi'n credu prynhawn na'n trafod cysido. Mae yn fwriad gan y Coleg Cymraeg y mis Medi i gomisiynu darn o waith ar gysido yn gyffredinol. Ond un o'r materion byddwn ni'n gynnwys yn hynny fydd cysido'r Gymraeg fel pwnc a beth pa fodelau posib y gellid i ystyried ar gyfer hynny er mwyn bwydo i fewn i'r drafodau. Diolch i ti, Dylan. Os dweud symud ymlaen at y gweithlu, ac i wedi cyffwrdd â hyn yn barod, ond Eleri, o'r profiad chi, aelod y dîm reoli mewn ysgol uwchradd ac o chysylltiadau yn y sector, beth yw'r sefyllfa erbyn hyn o ran recrwtio athrawon i ddysgu'r Gymraeg a hefyd sicirhau bod athrawon yn aros yn y proffesiwn hefyd? Ia, mae o'n her. Mae'r recrwtio athrawon Cymraeg gwych, mae o'n heriol. Ond mae'r rheini sydd yn dod drwad yn wirioneddol cael dylanwad enfawr ar ein bobl ifanc ni. Ac os 'dyn ni'n edrych i'r 15-20 mlynedd nesaf, nhw di dyfodol ni, nhw fydd ar danelu fel hyn, nhw fydd yn gweithio yn y pebyll sydd yn yr Eisteddfod ac yn gohebu ac yn gweithio cefn llwyfan. Felly mae'n her, ond mae'r athrawon sydd yn dod yn llawn brwdfrydedd, maen nhw'n ysbrydoli, maen nhw yn gwneud y gwaith o osod y sbarc i'r dyfodol. Achos dwi wir yn meddwl dydi recrwtio ar gyfer athrawon Cymraeg ddim yn digwydd yn y brifysgol, diom yn digwydd yn y chweched osad, mae o'n digwydd o'r cryd mewn gwirionedd. Mae'r cwricwlwm i Gymru yn mynd i hwyluso hynny, mynd i fod yn gerbyd, mae'n mynd i roi rhwyd hynt i athrawon uwchradd, ddewis, pethau sydd yn apelio at phobol ifanc, ond mewn gwirionedd, ysbrydoli bobol ifanc 'dan ni isio i ni gael nhw nôl mewn i'r proffesiwn.
Yndi mae'n her, ond mae'n proffesiwn werth chweil. Mae'n swyg werth chweil. Dim ond noson o blaid, wedi cael noson fendigedig yn llwyfan y maes, wedi gweld gymaint o dim ddisgyblion dod i drafod, a chi cofio lac o'n i gael y gwersi Cymraeg, a fi chwyso mewn i gweld ambell un, ond dyna beth di bod yn athro Cymraeg. Nid dim ond bod yn athro ar bwnc, dyn ni'n ffenes siop i fwy na hynny, i ddiwylliant, i dreftadaeth ac i ddyfodol y Gymraeg yng Nghymru. Felly, unrhyw bobl ifanc sydd yn ystyried mynd i ddysgu Cymraeg i fod yn athrawon Cymraeg, please rewch, achos mae'n yrfa werth chweil. A mae hynny wedi credu'n ategu yr hyn wnaethon ni awgrymu ynghynt pa mor allweddol ydy athrawon Cymraeg yn atlygiad gyrfa bobl ifanc a dysgwyr yn gyffredinol. Stephen, fel rhywun sydd yn weithredol iawn yn y maes yma, ac wedi bod yn hyrwyddo'r pwnc yn egnïol dros den. Ac ys i sôn rhywbeth am dy brofiadau di yn penderfynu dilyn y llwybr i mewn i'r proffesiwn, a bydd argraffu o'r sefyllfa gyfredol o ran, fel Leryn dweud, o'r heriau, gan nodi y gwaith arbennig mae'r athrawon sydd yn y proffesiwn eisoes yn ei wneud. O'n i am ddeud rhywbeth go debyg i Benesi. Y bobl dwi wedi dod ar eu traws nhw yn wneud gwaith arbennig o dda. Dyn ni dysgu off ein gilydd, weithio pan ni'n dod at ein gilydd, a mae'n beth hyfryd i weld pa mor frwdfrydig ydyn ni. A mae'n just lyflu i fi wedyn gweld nhw ma' nhw'n ysbrydoli fi i weld pa mor dyn ni gysgu off ein gilydd, bydd peth bwysig, a ma' 'na ddigon ohono ni, dyn ni'n neud gwaith arbennig o dda, swn i'n deud, ac just yn hollol yn efo te. O'n i trio meddwl deud y gwir, be nath, dwi'n gwybod, pan ni'n tyfu fyny, oedd teulu fi gyd i gweithio yn e-bus yn mrychtin, ond tai fi, uncles, dad fi dal i weithio yna, ac o'n i wastad yn meddwl, pan i'n rhyw 9-10 oed, o'n i'n meddwl, wel, dyna fydda i'n neud, a job ffantastig hefyd, ac dyna, just, o'n i'n methu gweld dim byd arall, ond o'n eisiau dweud, o'n trio cofio nôl i'r pwynt lle o'n i di penderfynu mod i eisiau mynd i'r maes hyn, ac dwi'n meddwl o'n i yn mlwyddyn 8, dwi'n cael mynd i gysgu wan, a fi'n deg y stori yma, ond allan bod pobl wedi clywed o'n barod, sori. O'n i yn mlwyddyn 8, dwi'n meddwl be oedd, a di hwn ddim yn sesiwn therapi i chwaith, so paid boeni, ond so be, ma' pawb yn wahanol, ydi mam a dad fi ddim yn rhai sy'n dod at y sydd, ti di wneud hynna'n wel, sy'n ddim wedi dweud yn Gymraeg yn y lle gynta, ond, dyn nhw ddim y math o bobl sy'n wneud hynna. Sy'n digon teg, dwi yn, os ti bedwyr yn picio rhywbeth off y llaw, di roi clap iddo fo, sy'n 4 oed, dwi eisiau bil to do that anyway, ond dyna ni. Ond, o pawb wahanol, ond i fi ar y pryd yn mlwyddyn 8, dwi'n cofio rhywun dod to fi yn dweud, dych chi'n mwynhau'r pwnc yma, dweud, darn o waith yna yn dda iawn, a i fi, dyna y tro cyntaf yn fy mywyd, di ddim yn therapi, mae'n ffain, dwi'n hollol ffain amdano fo, a dyna y tro cyntaf yn fy mywyd, nath rhywun dod, ar ei leid ti hynny, yn dod at y fi a dweud bod fi'n llwyddo yn rhywbeth. A oedd hwnna'n andros o bwerus, ac ar yr un pryd, blwyddyn, 2 blynedd yn diweddarach, dwi'n cofio gofyn i ffrindiau fi yn yr ystol, pam ti ddim yn caru Gymraeg gymaint a dwi yn, pan ti'n eisiau dysgu fo, dwi eisiau dysgu fo, a ddau beth o gen i, o'n i'n clywed bob tro oedd, dwi'n gweld pwynt, a dwi ddim yn hwyl. So dyna oedd tra ni'n neud ymarfer dysgu ac yn y blaen, o'n i wir yn trio neud yna fel rhan o fy athroniaeth i, ydy sicrhau bod o'n hwyl, bod plant isio dod i'r dosbarth ac isio gadael efo, hei, gair fwy nag oedden nhw'n cerdded mewn efo fo, gyfeithio bach mwy. Ond, a trio dangos iddyn nhw hefyd bod na bwynt iddo fo, bod na ddyfodol iddyn nhw efo'r Gymraeg. Ac i fi yn anffodus, a mae'n torri'n nghalon ni bod ar ôl tygau Lefel A, ni ddim yn rhugl. Ar ôl Lefel A tygau, o'n i probably yn rhugl di hyder bendant. Oedd yn cymryd mynd i brifysgol i gael hwnna allan, deud y gwir. Ac fel mae status quo ar hyn o bryd, yr unig beth dwi'n gweld ydy, fydd o'n anodd iawn cael
siaradwyr rhugl o aelwyd ail iaith yn y system fel mae. A di hwnna ddim yn fai ar gymwysera neu neb arall. Mae jyst dyna sut dwi'n gweld ar hyn o bryd. So, i fi, beth dyn ni'n gorau sicrhau i'ch ben bob dim ydy bod pobl yn gadael yr ysgol efo gymaint o Gymraeg a phosib, ond y bwysica oll bod nhw'n gadael efo parch sydd at yr iaith a'r ymwybyddiaeth bod y drws yna yn agored iddyn nhw pryd bynnag maen nhw eisiau dod nôl ato fo yn y dyfodol. Cos i fi, yr un peth dwi'n mynd i ddeud ar pawb a'i farn wedyn, os di pawb o rhywbeth, ydy bod yr indicators yn deud bod os ydych chi'n cael, os oes yna rhieni sy'n rhoi sort of agwedd drwg ar blant, chances ydy bod y plant yn mynd i ddilyn yr un peth. So beth ni'n gorau wneud ydy, i fi, yn yr amser ffig yn ni, 2 awr o'r wythnos effa, ydy brwydro yn erbyn hynna a deud wrth bobl, o plant, dyma, bobl ifanc, bod y Gymraeg yna ddyn nhw'n dyfodol a mae'n gallu bod yn rhan o'u bywydau nhw, a mae'n gallu bod yn rhan pwysig iawn o'u bywydau nhw hefyd. Dyna'n gwneud sens o gwbl. Yn hollol, a falle, ddim fyny hynny yn fyr, gan nabod y gwaith adferthol sy'n cael ei wneud gan athrawon yn sefyllfa anodd iawn, mae'n siŵr o ran yr her. Be bydden yn y tymor byr i ganolig yn gwneud y dasg a'r her yna o ymbyweru bobl ifanc yn haws i athrawon? Ydyn ni'n beth yn ymwneud gyda'r cymhwyster i dyn, neu ydyn ni'n ymwneud gyda'r statws sy'n cael ei roi pwnc o ddod fewn i'r cwricwlwm, be beth chi'n dweud? Siw fi eto? Bach o bob dim wedi gweud, os oedd yr ateb yn hawdd fysa ni wedi gwneud o'n barod fysa'n, ti'n meddwl, mae'n hen dwysiau erbyn hyn, dydy. Dwi'n bod, dwi'n meddwl bod mae'n dod yn yr ochr hyfforddi, hyfforddi athrawon Cymraeg i fod yn, mewn ffordd, mae thema gyffredin yn dod gen i, sy'n therapi. Ond dysgu nhw sut i trin pobl, sut i annog ar ben sut i ddysgu'r iaith. A mae hwnna'n rhan enfawr ohono fo. So be, mae gen i dosbarthiadau mlwyddyn 7 wan sy'n dod fyny a dwi'n deud ffynno, un waith maen nhw'n neud darno waith hyfryd, dwi'n deud ffynno, you're coming back to me in year 12, aren't you? A plannu'r hadyn yma yna. A dwi'n dweud clwydd at nhw, gwaith yn hyfryd. A ti'n just yn, oedden ni'n cael stwrs seddi bore do, a dweud bod yna rhyw 100, dwi'n mwyn chwaith, mae yna 10 yn cymryd lefel A yn ni flwyddyn nesaf, mae'n ysgol o 800. A dwi'n meddwl, ni di'r ysgol agosa i'r safle yma, a felly i'r ffin, wedyn dwi'n gweld Lloegr yn Rhydyfros yn o'r ffenest. A mae'r 10, 11 yn wneud eto eleni efo ni. A di hwnna ddim yn mynd lawr i fi fel fod yn athro da neu drwg, mae'n lawr iddyn nhw bod yn efo nhw, just anogaeth i fi, just dangos iddyn nhw bod nhw'n gallu wneud o a bod yna llwybr iddyn nhw. A nawn ni weld canlyniad hynna yn gyflymach na, sy'n ni'n meddwl, anogaeth bob tro. Diolch yn fawr, Stephen. Yn eri, sy'n rhaid gwybod nôl at y tir ynglyn â'r cymwyster. I ba raddau wyt ti'n meddwl bod cymwysterau yn y pelgar, ydy hynny'n rhan o'r her falle sy'n wynebu ysgolion wrth berswadio dysgwyr i barhau astudio'r Gymraeg i safon uwch? Wel, wrth gwrs, da ni'n wynebu cyfnod rwan gyma'r tygau Cymraeg newydd yn cychwyn y mis Medi. Dwi'n meddwl bod cyfle i gael cymwysterau newydd yn creu sparc, mae'n creu bwdfrydeb, mae'n golygu bod ni'n edrych ar weithiau newydd, mwy modern, mae'n rhoi cyfle i ni ail-edrych ar bethau. So, dwi'n croesawu cymwysterau newydd. Ond dwi wir yn meddwl bod o lawr i'r ysgol, mae'n y gyfrifoldeb arna ni uwch di mae arwain i roi statws i'r Gymraeg, i'w roi hi yn blaenoriaeth mewn ysgolion Cymraeg ac mewn ysgolion ail iaith. Mae hi yn isio yn cynru'r dyfodol i fod yn hyderus ddwyieithog. Dydy adrannau Cymraeg ddim yn ffitio mewn cornel lychlyg mewn ysgol uwchradd yr oledu, ddim yn ffitio yn fy marn ni
efo ieithoedd tramor modern, mae hi'n un o brif adrannau mewn unrhyw ysgol yn Nghymru. Felly ma' 'na gyfrifoldeb arnon ni fel uwch dimau arwain i roi'r statws honno iddi. Mi ddyle'r Gymraeg fod yn cael ei hadrodd reit ar ddechre adroddiad plentyn ar ddiwedd blwyddyn. Mi ddyle bod athrawon Cymraeg reit ymlaen yn neuadd pan mae hi'n noson rieni. Felly ma' 'na gyfrifoldeb arnon ni gyd yn y gweithlu addysg i roi'r statws yna. A dwi'n meddwl 'dan ni gyd yn rhan o'r is-adeilag, ma' pawb angen neud i ran, a wedyn 'dan ni angen ca'l yr athrawon e fewn yndoes i egino yr hedyn a sicirhau bod yn Cymru'r dyfodol ni yn ca'l 'i wel, gwreidio mewn gwirionedd yn yr iaith Gymraeg. Diolch i ti. Ma'r pwynt 'na am benderfyniade time reoli yn dod yn rhywbeth efanes i grybwyll yn gynharach, sef pryder falle bod 'na benderfyniade yn cael eu cymryd i beidio cynnig y pwnc ar safon uwch os nad ydi'r niferoedd yn cyrraedd ryw drotwy neu gilydd, a bod y trotwy hwnnw yn un anodd a heriol iawn yn amal, a bod hwn yn ran o'r patrwm sydd yn arwain at leihad yn y niferoedd. Mae gen ti enghreifftiau penodol wedi dod i sylw di ynglyn â hynny, ynddo? Oes, ni am presenoldeb dau abra gwych fan hyn y Brynhama, bydde'n hyfryd eich trawsglamu chi i bob ysgol. Ond yn y cyfamser, ni'n gwybod bod ni'n gweithredu o fewn cyd-destun, lle mae astudio unrhyw iaith dramor, mid yng Nghymru yn unig, ond ar draws gwledydd Prydain, ni'n gwybod bod y niferoedd yn eithriadol o fach ac yn disgyn â hynny oherwydd hyrwyddo pynciau gwyddonol ac yn y blaen, ac yn ni'n falle'n deall yn y symau am hynny, ond dwi'n meddwl bod e wir yn bwysig bod ni'n dal i roi bri ar iaith. Ac yng Nghymru, mae'n arbennig o bwysig bod ni'n rhoi bri ar yr iaith Gymraeg wrth gwrs. Ac ie, mae ysgolion yn cysylltu gyda ni, a phobl ifanc yn cysylltu gyda ni. Mae hyn yn wir ar gyfer y sector ail iaith, lle falle bod na 3 neu 4 plentyn mewn ysgol yn dilyn o astudio'r pwnc, a dyw'r ysgol wedyn ddim yn mynd ymlaen i gynnig y pwnc, ac weithiau maen nhw'n cynnig y pwnc ar draws 3 neu 4 o ysgolion ar y cyd neu ar-lein. Felly maen nhw'n gallu ticio'r bocs, ond mae ar gael wrth gwrs dyw e ddim yr un prodriad ac maen nhw'n ei gael ar gyfer pynciau eraill. Felly dwi'n sicr o'r farn bod na botensial i ni gynyddu'r niferoedd sy'n astudio'r Gymraeg fel ail iaith ar lefel uwch drwy rhywbeth syml iawn, sef sicirhau bod pawb sy'n dymuno i'w ddilyn yn gallu gwneud. Mae'n swnio mor syml. Pan i chi'n dweud fanna, a bron yn anrydadwy nad yw e'n bosib ar hyn o bryd ym mhob ysgol, ond dyw e ddim yr gyda'n dangos i ni bod ymhell o bob canolfan addysgol 16 ac uwchben cynnig y Gymraeg fel pwnc ail iaith. Felly mae'n swnio fel cam mor rhesymol i'w gymryd, gan gofi wrth gwrs y bydd mwy o blant a phobl ifanc o gylymiad i ddeddf Gymraeg ag addysg yn gobeithio yn cael profiadau gwell o ddysgu'r Gymraeg fel iaith. Felly byddwn ni'n disgwyl gweld bod hynny'n dilyn i'r lefelau uwch. Ac mae yna ymgynghoriad hyn o bryd ar cymwysterau am yr begwyd o ddeleri wrth gwrs am sicrhau bod ni'n rhoi'r hyfforddiant cywir perthnasol i blant a phobl ifanc sy'n mynd i helpu nhw mewn gwebleoedd i'r dyfodol. Oherwydd fy swydd i, lle dwi'n gyfrifol am sicrhau bod safonau'r Gymraeg yn cael eu cyrraedd mewn sefydliadau cyhoeddus ar draws Cymru, dwi'n gwybod bod 'na alw am weithlu a sgiliau dwyieithog ar wahanol lefelau, felly boed disgyblion yn dilyn y Gymraeg fel ail iaith neu fel iaith gynta, yn sicr mae 'na swyddi ar gael iddyn nhw ddefnyddio'r sgiliau hynny. Felly mae angen i'r cymwysterau sy'n cael eu cynnig a'r cynnwys sicrhau bod gyda ni weithwyr sy'n gallu ymgymryd â materion ymarferol, fel yn bod ni'n hyfforddi bobl i fynd i'r gweithlu a bod y Gymraeg yn cael ei weld fel pwnc sy'n defnyddiol i bob blant a pobl ifanc wrth symud i'r gweithlu. Diolch Gyda. Mater o gynllunio felly yn anadyn. Gan bod yn ymwybodol ar amser, gai jyst ofyn un cwestiwn arall i ti Dylan, ac os dwi'n ymwybodol mai elfen arall o'r darlun ehangach a rhywbeth sy'n creu pryder i sefyllfa ymchwil academaidd yn y pwnc, a felly hoffech chi ddweud rhywbeth am
y ganfyddiad i o'r sefyllfa hynny, a ganfyddiad sy'n weithio yn y prifysgol, ie? Diolch, ie. Yn amlwg yn ogystal â dysgu myfyrwyr, ma' ymchwil yn rhan greiddiol o be ma' prifysgol yn ei gwneud, a fyddwn ni'n gallu rhestru rŵan bod math o brosiectau cyffrous llwyddiannus iawn mae'r adrannau Cymraeg yn ei gwneud. Felly, a mae hynny'n cael ei adlewyrchu gan asesiadau allanol. Felly, ar un lefel, dwi'n meddwl bod cynnyrch yr adrannau Cymraeg yn gyffredinol arbennig o dda. A beth sydd yn anodd weithiau ydy y gynogaeth tu hwnt i hynny, a beth sydd yn digwydd mewn rhannau eraill o brifysgolion. Felly, ar y degau, mae'r adrannau Cymraeg yn astudio pen ydych chi'n disgwyl yn draddodiadol, llenyddiaeth, ffroesol canol, ffyrdd fodern, y theori lenyddol. Ond hefyd weithio oherwydd does na ddim gwaith yn digwydd mewn fframell o brifysgol, da ni hefyd yn gwneud ymchwil i fewn i addysg, da ni'n gwneud ymchwil i fewn i bolisi iaith ag ati sydd yn hollol briodol, ond yn aml iawn, dydy'r diddordeb yna yn y Gymraeg ddim yn ehangach na adrannau Cymraeg. Nid wir yn bob man, mae'n amrywiaeth yn fan yna. Felly, o ran gwella'r ymchwil yn y Gymraeg, fydda gwella'r ecoleg yn gyffredinol drwy'r prifysgolion, dwi'n meddwl, ag annog ymchwil i fewn i'r academaidd a'r Gymraeg, nid yn unig yn hwnc y Gymraeg, oherwydd da ni yn bechan, da ni'n unedau bychan sydd yn astudio'r Gymraeg, a dwi'n gweithio yn y ffordd amrywiol iawn, ac yn cynnig cwricwlwm amrywiol iawn i fyfyrwyr, ond lle mae'n anodd ydy niferoedd, fe hyn o capacity sydd, a mae un unigolyn sydd yn ymadael neu'n ymddeol, yn gallu gweddnewid cwricwlwm, yn gallu gweddnewid ymchwil. Felly, bo' fi'n gweld yr ymchwil yn ffynnu mewn llawer o ffyrdd, mae hefyd ychydig yn simsam oherwydd y byniaeth hwnna ar unigolion yn hytrach nag ar strwythura ehangach sydd yn cael eu cefnogi yn gadarn ac yn gyson. A wy'n tybio yn y cyd-destun yna, mae yna drafodaeth i'w cynnal gyda medr, a bod dwi air am hynny falle ar y diwedd, ond wrth i strategaethau ar gyfer ymchwil yn ymwneud â Chymru a ymchwil i gyfrwng y Gymraeg fe'n rhaglu, mae yna drafodaeth bwysig i gael i fynd ar dydd y trywydd y ti'n awgrymu yn ddyna. Cyn i fi agor i'r saws, Stephen, os sefwn dy ti sy'n fyr, pe bydde modd meddwl, mae yna waith campus yn digwydd yn barod i geisio hyrwyddo'r pwnc, ac i geisio denu bobl ifanc i barhau astudio'r pwnc. Beth rhagor sydd angen i wneud wyt ti'n feddwl? Beth yw'r cyfleoedd, pa syniadiad posib all e fod i geisio sbardino a sanio math o brofiadau mae ddisgyblion dil i cael mewn ysgolion eraill? O gosh, am gwestiwn. Mae'n gallu dod ac yn gorfod dod o bob cyfeiriad, deud y gwir. A fel nes i ddweud, mae'r weithiau ti'n gorfod bod ar y nogaeth mae plant angen, ti'n gorfod cymryd yr awennau yna iddyn nhw. Oedd yn andros o ddorol dychrydo i'n dweud gyda amdan y pwyslais sy ar gwyddoniaeth ac yn y blaen. Pob pwnc ysgol yn bwysig, mae'r curriculum am reswm, mae'n i gyd yn ffantastig, ond i fi mae bynciau newydd yn dod trwyddo, fatha sgiliau ac yn y blaen. Eto, ffantastig o bynciau, ond ella dyn ni angen bob ysgol mae'n gorfod dod o'r gwaelod ar top. Mae'r ysgolion yn gorfod dewis cael rhywun sy'n siarad Cymraeg ar yr uwch bi, rhywbeth fel yna sy'n fan o hwnna i wneud penderfyniadau. Cael prosiectau yn yr ysgol, dechrau, fel nes i ddweud, o top ac i'r gwaelod, a just sicrhau bod yna fwynhad a dathlu bob tro mae Cymraeg yn cael ei sôn amdani. So, fel nes i ddweud cynnal, mae'n bleisio erbyn hyn. Os oedd yr ateb yn haws, sa'n ni wedi wneud yn barod, ond unig beth ydy yn gallu wneud ydy sicrhau bod plant yn gweld y Gymraeg yn lot fwy na pwnc ysgol, ond os dyna'r unig ffordd maen nhw'n clywed y Gymraeg yn eu bywydau nhw, sicrhau bod hwnna'n brofiad bleserus ac yn rhywbeth lle maen nhw eisiau bod yn rhan ohono fo. Just hapusrwydd gymaint o bosibl, deud y gwir. Dyna wir sy'n ni'n deud, mor syml a hynna. Diolch yn fawr, ac fydd i'n cytuno, pe bai na atebion hawdd, fyddwn ni ddim yma prynhawn ma mae'n siŵr, ond yr her i gyd mae'n debyg yw i eisiau dod o hyd i atebion ac i ganolbwyntio ar ddatrysiadau yn hytrach
na disgrifio rhai o'r heriau a gormod ohonon ni ohonoch chi, mae'n siŵr, wedi gorfod dygymod â nhw. Mae gyda ni ychydig amser am gwestiynau neu sylwadau o'r chawr os oes na rhaid. Yn y blaen, fi wedi bod yn maic gyda ni yn hynny. Os ydych chi gyflwyno'ch hunan hefyd, o'r poli, diolch. Helo, Siamai. Siwan Menes o Aberystwyth. So, mae 2 gwestiwn dy fi, os yna'n iawn. Yn gyda, nes i ddim wneud y Cymraeg fel A-Lefel A, yn anffodus. Ond ni'n teimlo bod fel mod i wedi, ac os nes i helpu un o'n plant i fynd trwy'r gwaith adolygu ac yn y blaen. A des i'n ysbrydoli, oedd yn anhebol, o'n i'n mwynhau'r pwnc gymaint, o'n i'n dysgu am Branwen, ac oedd e'n gymaint mwy nag o'n i'n meddwl o dde, so'r cwestiwn cyntaf yw, beth ydym ni'n gwneud ar lefel oedolion, enghraifft dysgu gyda loes, a diwylliant fel radio, teledu ac yn y blaen, mwyn i ni i gael rhyw fath o ddealltwriaeth i gyd fel penedol yn un a pethau sydd yn y pwnc, yn hytrach na bod e'n cael gwato rhyw ffordd yn y cwricwlwm. A wedyn ni, yr ail gwestiwn sydd da fi yw, fi'n ymwybodol bod plant tua 40-50 oed yn dechrau meddwl ble maen nhw eisiau mynd i coleg. Ac yn aml, yn anffodus, maen nhw'n meddwl bod nhw eisiau gwneud i'r ddinas dawr cyffros yn Ffrainges. Ac wedyn ni wrth dewis pynciau, maen nhw'n meddwl, wel, sy'n pwynt i fi dewis y Gymraeg i lefel A, achos ydw i ddim yn gallu astudio fe yn yr coleg ty beth, ac os i'n bwriadu mynd i Lerpwl, neu fi'n bwriadu mynd i Rhydychen neu ble bynnag. A ni'n siarad ar rywun neidwr oedd yn astudio Saesneg yn Rhydychen, ac yn gweud bod hi'n bethu aros i'r blwyddyn nesaf, achos bod hi'n gallu gwneud rhyw modiwl yn un ar hen Gymraeg. So bwy iawn, fi'n credu bod lot ohonyn nhw eisiau astudio'r Gymraeg, ond maen nhw eisiau mynd mas yn dinas yn Lerpwl am 3 flynedd, tyma bach mwy. So beth ydyn ni'n gwneud mwyn galluogi'r plant na sydd eisiau gadael Cymru am gyfnod, i fod nôl i astudio Cymraeg ar y pwnc, neu i allu dewis y Cymraeg fel lefel A ta beth, neu i astudio Gymraeg tu fas i Gymru, sori'n weid e. Diolch am y cwestiwn. Fi'n cael yn hentio i dweud, na fi gynnig sesiwn blwyddyn nesaf ar sut i ddenu hanner y myfyrwyr sy'n dewis astudio tu fas i Gymru i ddychwelyd, oherwydd mae hwnna chi'n codi mater allweddol, falle nas gyda ni mor amser i fynd i'r afel a prynhawn. Diolch am... Ond o ran y cwestiwn arall, Dylan, sef wedi ti, heblaw o bosib am beidio atal darllediadau o'r babell len, fe fysa chi'n awgrymu a gellu di wneud i sicrhau bod na fwy o fynediad at y Gymraeg yn gyffredinol ym mywyd Cymru. Diolch yn fawr, diolch am y cwestiwn. Eang iawn, diddorol iawn. Os o beth ddau wrth ymateb i hynny, dwi'n meddwl mae demograffeg siaradwyr Cymraeg yn newid, mae pwy sydd yn siarad y Gymraeg yn newid, a mi fydd yn newid yn fwy os ydy soslogaethau fel strategaeth y Llywodraeth yn llwyddo. So gen ni filiwn o siaradwyr, fydden ni ddim yn cut and paste o'r rhai presennol a'r creu rhai newydd, fydden nhw'n rhai gwahanol. Felly, dwi'n meddwl beth yna'n bwysig iawn wedi wneud ydy bod yr siaradwyr beth bynnag ydy cefndir nhw, ac yn gofio, fel ni dal yn sôn am siaradwyr ei ddisgyblion iaith gyntaf ac ai iaith, mae hynny'n di newid. Ond hyn o drwan, mae'r rhan fwyaf o disgyblion sydd yn gwneud tygau i iaith gyntaf yn dod o aelwydydd di-Gymraeg. Felly, dyn nhw ddim yn iaith gyntaf yn yr ystyr traddodiadol. Ond mae'n weithio duedd a chanfyddiad, mae'r grŵp sydd i fod i astudio'r Gymraeg, mae'n naturiol yn astudio'r Gymraeg, ydy'r rheini o'r cyndiroedd Cymraeg traddodiadol. Felly, dwi'n meddwl trwy'r cwricwlwm, trwy'r dysgu bob dim, dwi'n meddwl bod hanfodol bod ni'n cydnabod yr amrywiaeth o brofiadau, a bod y berthynas yna, dwi'n meddwl, oedd yn sôn am y berthynas sydd ar hwn, bod hwnna'n wir i bawb sy'n astudio'r comunica. Da ni wedi bod yn gwneud prosiectau ynglyn â weithio gyda'r ysgolion darllen hunaniaethau ac edrych ar wahanol hunaniaethau yn cael ei mynegi drwy'r Gymraeg yn o'r prosiectau tebyg mewn llefydd eraill. Felly, dwi'n meddwl bod bwysig i ni gydnabod y newid yna, dydy siaradwyr Cymraeg ddim yr un math o bobl ag oedden nhw genhedlaeth yn ôl, a maen nhw'n mynd i newid yn fwy eto. A mae'n bwysig bod ni ddim yn creu bod ni'n mewn y syllla lle yna bobl sy'n gallu siarad Cymraeg, ond da ni wedi gwneud nhw deimlo hynny, bod nhw ddim cweit yn berchen ar y Gymraeg, neu bod ni'n fwy naturiol i bobl eraill astudio'r Gymraeg. Mae'r niferoedd sy'n astudio'r Gymraeg fel iaith yn uchel, felly ni'n cael mwy o rheini i ieithu gyda iaith a teimlo perchnogaeth
a peidio teimlo bod y cwricwlwm wedi cael ei gynulleidfa ar gyfer math arall o siaradwr. Ma' hynny yn newid ac yn gwella. Mi oedd e'n adeg pan oedd y cwricwlwm oedd y beirdd i gyd o Wynedd a Dyfed ag ati a neb unrhyw ran arall o Gymru, ac i gyd yn ddynion. Y bethau fel yna di newid, ond mae'n ffordd i fynd. Iawn, amser un cwestiwn arall, dau yn gyflym te yn y cefn. Os gai, nid y ddau gwestiwn, Ion a wedyn... Ion yw'r enw, athro Cymraeg yn 36 o blynyddoedd. Bosib bod y feirniadaeth dawel wedi cael ei fynegu, ddim yn hollol glir, o fe gyffyrddodd Stephen ar bwys. Y dylanwad mwyaf ar unrhyw ysgol, ar y plant, ac hefyd yr athrawon, yw'r pennaeth, y penaethiaid, ac wrth gwrs yr uwch dîm reoli. Ond nid ydych chi'n dweud mewn gwirionedd os gallwn ni argyhoeddi pob pennaeth ym mob ysgol o werth y Gymraeg, ac wrth gwrs maen nhw dan reolaeth y cynghorau, yr awdurdod addysg leol ac yn y blaen, ond os ydyn ni i gael nhw i fod yn genhadwyr dros yr iaith, a dwerthu'r iaith yn bob ysgol uwchradd, boed yn ysgol cyfrwng Saesneg ac cyfrwng Cymraeg, mae ran o'r ateb gyda ni wedyn, oherwydd pan i dyna gyda throblenau eraill, mae'r penaethiau ar flaen y gâd, ac yn cael athrawon a disgyblion yn y pen draw i ddilyn. Felly, dyna'r cwestiwn a sylw. Efa. Ti'n codi pwynt diddorol iawn, a dwi'n meddwl bod yr hyn ti wedi adnabod, sef arweinyddiaeth, bellach wedi gydnabod yn y sector gyhoeddus. Mae gan Lywodraeth Cymru gwrs hyfforddi arwain mewn gwlad ddwyieithog. Hyd y gwn, dyw hwn ddim wedi treiddio i'r maes addysg, ond yn sicr yn y sector gyhoeddus, mae wedi cael ei adnabod. Mae gyda ni safonau'r Gymraeg ar un llaw sy'n gorfodi sefydliadau i wneud hyn, ond mae gyda ni'r cwrs arwain mewn gwlad ddwyieithog, a holl bwrpas yw ysbrydoli arweinwyr i berchnogi hyn o'i gwirfodd, nid oherwydd i bod nhw'n gorfod. Felly mae'n taro fi bod hwn yn gwestiwn diddorol iawn o pwysig, a falle ddim yn rhywbeth mae'r sector addysg wedi ymwneud â fe, ond dyn ymwybodol bod yna gorff newid ar gyfer y ffordd yn y sector addysg wedi sefydlu'n ddiweddar, ac yn sicr dwi'n siŵr y bydd math o beth y bydde Iwan yn gallu codi gyda nhw. Ydy yn sicr, ac ni'n deall bod gyhoeddiad yn ddian ynglyn â arweinyddiaeth y pod yna, rwy'n deall. Cyn i'n cael ein taflu mas o'r babell, yn sydyn iawn yn y cefn. Siwmai, dwi'n dod o Tregaron, a sy'n mwyn chwech i dosbarth yn Tregaron bellach. A mae'r ysgol sy'n agosa i fi dim yn cynnig Cymraeg, achos ddim digon yn bobl yn eisiau gwneud e. A sy'n gofyn i stop bellach nawr. A dwi'n credu bod yn lot o'n dod o'r sectorn gyda pynciau gwirioneddol wedi'ch chi, Efa, a pynciau STEM. A wylwn mi yn Nigel Farage yn ddiweddar, personol os gofod ifanc yn edrych lan ni, yn siarad o pynciau gwastrapus fel fyna. Felly, sut chi'n dangos Cymraeg fel pwnc sy'n ar yr un lefel bob bwysigrwydd a beg gwirionol? Stephen, yn ola felly, diolch yn fawr am godi'r enghraifft benodol yna. Fantastic question. Dwi ddim angen dangos i neb pa mor bwysig Gymraeg. Mae hi. Be dyn ni angen neud ydi sicrhau bod nhw'n be di... Eto, dwi'n eisiau chwarae lawr fel mathemateg, nes i lefel A mathemateg a ffiseg, o'n i'n caru nhw a hanes hefyd, o'n i'n caru'r pynciau yna. Ond i fi, be di ni fel pobl, fel dynol rhyw, be ydyn ni? Iaith ydyn ni. Y ffordd dyn ni'n siarad, y ffordd dyn ni'n trini'n gilydd, y ffordd dyn ni'n cyfathrebu. A mae iaith yn... Dyna original best thing since sliced bread i fi. Dyna'r peth sy'n cyfuno ni. Ac be dyn ni'n gorau y dasg ydi, ddim trio dangos pa mor bwysig ydi'r Gymraeg. Dyn ni'n angen neud hyn, a mae Cymraeg yn neud yna dros di hun. Be dyn ni angen neud y bobl ydi dangos ydyn nhw bod iaith yn rhywbeth anhygol i wneud. Mae'n helpu ti gymaint, ac unwaith o bobl yn gweld gwerth iaith, dwi wir yn gweld lot mwy o bobl yn sylweddoli gwerth y Gymraeg wedyn i fi. So, ieithoedd am beth, da. Diolch, Stephen. Ar y nodyn yna, fewn i'r pethau i ben, dros y blwyddyn nesaf bydd medr ni wedi clywed sôn amdanyn nhw drwy'n na yn ymgynghori ar eu cynllun ar gyfer y Gymraeg yn y sector drydyddol. Gai
ofyn i chi gyd i ystyried ymateb i'r ymgynghoriad ar y strategaeth honno yn ystod rhan gynta 2026. Diolch yn fawr i chi gyd am ymuno ni prynhawn 'ma. Diolch o galon i'r panel a mwynhewch weddill yr eisteddfod. Diolch yn fawr.